Namaste and a very good afternoon to all of you. My name is Jayashree Murthy and I serve as the president of Indian Fine Arts Academy of Dallas-Fort Worth. IFAA DFW is a premier non-profit organization promoting Indian classical music, mainly Carnatic music and South Indian dance forms. This afternoon, we bring to you our very first program of the year, a grand vocal concert by a stalwart musician and a master composer and a wonderful human being above all, Gana Kala Bhushana Vidwan Dr. R.K. Padmanabha. Accompanying him on violin is Gana Kala Shri Vidushi Nalina Mohan, and on Mridangam is Gana Kala Bhushana Vidwan C. Chalvaraju. For this afternoon's program, we have teamed up with another prestigious organization in our area, MKANT, Malige Kannada Association of North Texas, which I have been fortunate enough to be associated with for a long time as well. So it is with double joy that we present to you this elite trio of artists for this afternoon. We begin with brief introductions. Gana Kala Bhushana Dr. R.K. Padmanabha hails from the musically rich village of Rudrapatna in Karnataka. While growing up, he imbibed the musical heritage effortlessly and learned his initial lessons from various gurus. Blessed by the pontiff of Sondemat, Sri Vadiraja Swami, his music is a unique blend of technical mastery, emotive appeal, and immense divinity. He is also a masterful composer, having composed more than 500 pieces in all genres of Carnatic music. And he has not only composed in Kannada, but also Sanskrit, Sanketi, Telugu, Tamil, and Hindi as well. And he has published more than hundreds of works, books and CDs together, and some of which reflect his research into the Haridasa Sahitya. He is known for bringing music to the masses by arranging Samuhika Sangeeta Shibira, Goshti Gayana and various workshops. He has established various music centers like Saptaswara Dhyana Mandira, Vadiraja Kala Bhavana, Sharada Kala Kendra, to name a few. And he is a master organizer, having organized a number of mega music conferences under Karnataka Gana Kala Parishad as well as various other organizations. As a guru, he has trained thousands of students, some of whom are in the top circuit of Carnatic music today. Also, he has been conferred with various awards and titles, Gana Kala Bhushana, Gana Sarvabhauma, Sangeeta Sarvabhauma, Bhakti Sudhakara, to name a few. So, it is with immense pleasure and privilege that we extend a very warm welcome to Dr. R.K. Padmanabha to our program. To introduce the equally accomplished accompanying artist, I call upon my counterpart from Malige Kannada Sangha, Sri Keshav Prasad, to come to this virtual podium. Thank you. Enjoy the concert. Over to you, Keshav Prasad. Thank you, Srimati Jayashree. On the violin today, we have a noted violinist from Karnataka. She is a disciple of Sri R.R. Keshav Murthy and the late Sri Anur Ramakrishna. Father, a Samaveda scholar
and mother a violinist. She got Government of India Cultural Scholarship for Advanced Violin Training. She has got the award Season's Best Violinist by the Gayana Samaja Bengaluru. She also received the Parur Sundaram Iyer Endowment Award by Sri Krishna Gana Sabha. She is an accomplished vocalist as well. She has got many awards in the field, including Pallavi singing. She also has several cassettes to her credit. Please welcome Gana Kala Shri Vidushi Nalina Mohan. On the Mridangam today, we have a very famous artist who at a tender age started learning Mridangam under Vidwan Sri Srinivas of Bangalore and later underwent a rigorous training under the tutelage of renowned Mridangist Vidwan Late C. Subbu in Bengaluru. He started his career as an accompanist at the age of 11. He has given numerous performances in all leading Sangeeta Sabhas in India and world. He has accompanied artists of national and international repute. As a mark of his recognition, achievement and service, Karnataka Gana Kala Parishad conferred upon him the title as Gana Kala Shri in the year 1996. And in the same year, he was elected as the Honorable President for Young Music Festival for the year. This was for the first time a percussion artist was ever given such a chance and honor by the Parishad. He was then honored as Astan Vidwan by Sosale Vyasaraj Mutt. Please welcome Gana Kala Bhushana, Gana Kala Shri, Vidwan Chaluvaraju. Let's start the concert and have a wonderful time. Thank you. Oh.
Ganamurthe.
Dari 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 d
Guru Adiraja. Guru Adiraja, Ninage ki mona. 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 Hridaya tumbida hoy kelavellave ninage Guru Adiraja, Ninage ki mona. Hridaya tumbida hoy kelavellave ninage Guru Adiraja, Ninage ki mona. Hridaya Oh.
स्वामी गुरु वाहे राजा इनके के
Hey.
sharada chandra Ramana Yaya Ramana Yaya
Yeah.
da da di da da di da di da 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 di da di da ma ga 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 ma ga ga da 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 sa ma ga ma da ma ga ma di da ma da sa ni da ni da da ni da Mama, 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 mama
da di da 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 da
hare taalanu taalo meda gane hare taalanu gana gelanu hare taalanu Shri Rama.
Oh,
Ridani, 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 ridani,
ni ni da ni da ni da pa da ni da pa da ni da pa da ni da Thank you.
रावण रिपु अप्रतिमा
Ra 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 na ho na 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 ra
मेरे वकड़ू चे
Concert today. Special thanks to Vidushi Nalina Mohan and Vidwan Sri C. Chelvaraju ji on Mrudangam for the wonderful support and making this concert happen during the COVID times. We want to thank our partnering organization MCANT for their support in the execution of this concert. We want to also take a moment to announce our next set of programs which we will continually have during this month. We have on February 13th our Virtual Vibes, our monthly series of event with the youth talent covering wonderful topics. So this is a forum where we present discussion topics and topics where the young artists can come and present their talent. We also will have Yuva Pratibha in the end of the month, which will feature youth talent. Please mark your calendars and please join us and support the talent for their wonderful presentations. Thank you all for your continual support to Indian Fine Arts Academy to making these programs happen. Wish you all a great day. Namaskaram everyone. I am Dr. Lavanya Rudra Patna, Vice President of Mallike Kirana Sangha Association of North Texas. Today I am here to be so grateful for IFAA and MCANT for making this event happen today. And I'm thankful for the entire audience for watching us. We had our wonderful artist, Ganakalashri Vidushi Nalina Mohan on violin and Ganakala Bhushana Vidwan Shri Chelvaraju on Mrudangam and our world famous Ganakala Bhushana Vidwan Dr. R.K. Padmanabhan as our Carnatic vocalist. Thank you very much, sir, for being there for us today. And we are looking forward to many more events from you soon. Thank you all. Please follow our Facebook and emails for our upcoming events. Thank you.